39-20 Qaqortoq tassaavoq Kujataani illoqarfinni annersaq. Maani illoqarfimmi pikialaartitsisoqartarpoq, tassa kajumissutsiminnik pikialaartitsisoqartarpoq, assiliisoqartarpoq. K-33 Kissaviarsuk maangaaneerpoq. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni Qaqortumi pisartut ilamerni sammissavagut. Campus Kujallermiit siornatigut GU-miit Aka Høeghip qalipagarsuinik tassa avalequteqarluta aallakaatitsilerpugut. Nalinginnaasumik Nuummiit aallakaatitsisarpugut, unnuk mannali Campus Kujallermiit tassa GU-miit aallakaatitsissaagut. Akunneri aappaa avillugu aallakaatitsissaagut. Qaqortoq upernaarpalaaq, timmiaarpalaaq, kuupalaaq allaallu niviugalik. Tassa Kujataaniit aallakaatitsinerput Qaqortumiit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqortumiit aallakaatitsigatta Qaqortoq pillugu paasissarsioqqaasuugut. Gert Hansen, tassa Qaqortormiivutit. Aap. 1954 maani inunngorputit. Imminut oqaluttualaarsinnaavit? Ja. 1954 inunngorpunga, marluliallunga nukarleq. Tassa marluliaqatigiit Kunuk Ingiilliuvoq. Angajoqqaarivakka Theresia Knudsen, kisianni Hansenninngornikoq, taavalu Otto Hansen Alluitsup Paaninngaanniit. Okay. Gerti, Qaqortoq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Qaqortoq oqaluttuassartaqarpoq uagut meeraanitsinni ilitseqqissavarput Qaqortoq torersoq, taavalu Qaqortoq eqqissisimaarnartoq, Qaqortoq qiimanartorujorujussuusoq. Qaqortoq illoqarfinni allani qanoq allaanerutigiva? Soorunami ima sinerissami angalanikuulluni takunikuullugu, pineq tamaavisa meteriminngaanniit meterimut allanngortarpoq. Assigiinngitsoqaat aamma kusanartaqaat tamakku tikinnikuusakka alutornartorujussuusartut. Qaqortoq suna allaanerusutigisarpa illoqarfinni allaninngaanniit? Qaqortumi immaqa uanga nammineerlunga allaanerusutigivara kuupalaarneq tusaanikorujorujorujussuuara. Meeraalluta aaninnguarmiigatta taava kuuk tusaasaqarput. Taavalu aamma meeraanitsinni atuariartaraangat kuukkoortarluta. Tamakku ingerlavigineqarput. Tassa ilanngutassiamik takusaqassaagut. Qaqortoq pillugu ilanngutassiaq taanna takussavarput. Qaqortumimita najugallit Qaqortoq qanoq ilisaritissavaat? Qaqortoq nuannequtiginerpaarpaavaa inuit. Inuit inissiarnersi, inuit perujuttaatit, inuit imminnut aliikkusersortaatit. Kiatsittarama aasami silataa aneerfigiminartorujussuusarami nuannertorujussuusarluni, asiliartarluni imaluunniit qaqqamiitarluni. Qaqortoq ilisaritissagikku upernalerneq, sikorsuit takkutilinneri, igajarterneri, suna, naakuluurtarneri, nuannersukuluunngortarneri, inuit inissiarnikuluulertarneri. Qaqortoq tassa nuannequtigivaa taamani maanga tikeqqikkama ullaakkut amukarluni suliartorluni inuit inissiarnersi. Ullaakkut kumoortut ilassiortut ila malugineqarpoq. Illoqarfik manna isigisarput tassaavoq 39-20 Qaqortoq. Manna illoqarfik 3054-inik inoqarpoq, taamaalillunilu nunatsinni illoqarfiit annersaat sisamaatut inissisimalluni. Qaqortulli suna ilisarnaatigaa? Sikorsuit. Taava natsersuarniarneq tamakku avataanut angalaartarneq. Tassa Qaqortoq immikkuullarissutigivaa illoqarfiup qeqqani taanna tissaluttoq. Taanna nuannequtaasaqaaq aasami aamma nalliuttorsiorfinni nuannaavigisaqigami. Illoqarfinni allani taamaattumik takunikuunngilara. Tissaluttoq tassa ikikkaangama alianaaqutiginerpaasat siullerpaat ilagivaat. Meeraalluta silattorput tassa taanna tissaluttoq. Ulloq manna tikillugu. Imaattorujussuanngorluni imaat tissalulertoq maannakkut tissaluppiassarnikut immaqa siaqqani assipajaarnikuunermi tamakkua sukujunni. Qaqortoq illoqarfittut 1775-imi tunngavilerneqarpoq. Aprilillu arfineq-aappaani Qaqortoq 247-nik isaasalerlugu ukioqalerluni. Illoqarfik Qaqortoq imminut nersualaasagunimita qanoq oqassagaluarpa? Maanngarniaritsi paradiisimut. Inuusuttorpakuluupput pereertinnikuuakka, nuanneqaaq inuusuttorpassuit uani pereersinnaammata. Qaqortoq oqalussinnaasuugunimita qanoq oqassagaluarpa? Ungannaqaasi. Ataguli illoqarfiup erinarsuutaa tassuunaqquunerit tamaasa David Langemit taalliarineqartoq Therkel Dahlimillu tassa lallaatimik atorneqartoq tusarnaajutaa illoqarfik takulaariartigu. Ullumi taakku atuutillugit eqqaamasaannarpagit. Qangatut asalaasarinni eqqaajuartarpara. Gerti, tassa Lallaat atigaa tassuunaqquunerit tamaasa. Taanna ilinnut qanoq isumaqartigiva? Tupinnaqaaq. Inuusuttuaraallu tusaasaqatigit. Aamma katersortarfimmi atorluartarnikuugami. Aamma katersortarfimmiinnaanngitsoq aamma imerniartarfimmi. Taparlugu nuannertaqaaq mitsimaarusaarluni. Nuann. Qanoq uumatik attortarpaatit? Tassami ima eqqivisartorujussuuvoq, kikkut tamarmik ima eqqartittarput. Allaat ima sioreernikuutiga nunarsuarmioqatigiinni tamarmi ima tusaaneqartarluni. Taavalu katerikkaangatta inuusuttorpassuit ima taanna erinarsuut atortarpaat. Lallaat eqqaaneqarneq ataqqinartuuli. Tissaluttoq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ja, Tissaluttoq pinngorsimavoq. Qaqortoq oqaluffitoqaa ukiut hundredenngortorsiormat. Tassa 1932-mi Tissaluttoq ikinneqarsimavoq. 29. juli ikeqqaarneqarsimavoq. Taamanikkullu imaat tassani Tissaluttoq atarusaartoq. Tassa ukioq manna, ukiut 90-inngortussaapput. Julip 29-ani. Tissaluttoq illoqarfimmut qanoq pingaaruteqartigiva? Tissaluttoq tupinnaannartumik nunarsuarmioqatigiinni atasorujussuusoq, soorlu takornarissat, uagut takusartakkagut illoqarfimmiusugut aammalu ima meerarpassuit eqqaaniiffigalugu pigisaqarusaartarpaat, kisianni eriagisatut pigineqalerluartariaqartukuluugaluarpoq massakkut. Uani meeraagallaratta nipinngaamminngaanniit qorlortuugami imeriartorfigilluartaqaarput. Okay. Tassa aasami aamma pikialaarfittut eqqaat atorneqartarpoq. Tassa taamaarusaarnikuua illit inuuninni? Tassa ima uani meeraagallaratta qallunaatut oqartarpoq børneæbelstagqartarnikuuvoq. Byfestertigut maannakkut assigiinngitsunik ima nunarput inuiaat ullorsiaraangat takanani katerittaqaat. Aamma aaqqissivigeqartillugu soorlu højskolit aaqqissivigaangat takanani naaperrattartorujussuupput inippaat. Gert Hansen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Qujan ilissilu. Qaqortoq ilinniarfeqarfiuvoq massakkullu ilanngutassiamik tassa takusaqassaagut, taannalu Campus Kujallermut tunngassuteqarpoq. Campus Kujalleq siornatigut aamma Kujataani ilinniarnertuunngorniarfimmik taaguuteqartoq atuartunut 100-nut inisseqartitsisoq iserlugu atuartut GU pillugu paasisassarsiorfigaarput. GU-mi atuarluni nuannersorujussuuvoq, pissanganarpoq unammillernartoqarlunilu. Tassa uanga nuannareqaara immaqa pissutaanerpaaq atuarfimmi kammalaatit atuaqatillu. Taakku aamma motiveerinerpaasarput. Nuanneqaaq kammattaarnaqaaq aamma pissanganarnermik siunissami soorlu suut angusinnaanerlugit. Tassa ajunngilaq nuanneq. GU toqqarpara pissutigalugu siunissami ilinniaqqiffissakka annertunerit ammarniassammata. Folkeskole naammassisakka 16-inik ukioqarlunga. Jernmetallersinnaanikuunnginnama taava GU-qqaarama taava imaatinngorusuttaarnikuugama automekaniker. Taava massakkut ima eqqumiitsuliortoq imaluunniit. Ja. Siunissami turistguidiorusukkama taava maani sproglerusullunga. Soorlu kalaallisut qallunaatut tuluttullu ilinniarnerusullugit maani toqqarpara. Siullermik nalernisarami sumut ingerlaqqissanerlunga taava eqqarsarama GU tulluarnerussasoq ingerlaqqiffissaat amerlanerulertussaassammata. GU pissanganaqqutaa ilinniagassat imaattoq karakterillu annermik. Ilinniagassat karakterillu immaqa taakkua. Pissanganaqutigivaat siunissami suut takkutissanersut suullu ilinniagarissanerigut. Misigisassat kammalaatit nutaat, ilinniagassat nutaat, siunissami ingerlaqqinnissami suut atorsinnaanersut. Asserpassuit uku 1989-imiit maannamut Campus Kujallermi nasartaartut assingi nivingasut. Apersukkama takugaangamikku qanoq eqqarsartarnersut apeqqutigaara. Qiimmaallannartorujussuuvoq inuit taama amerlatigisut naammassinikuusimammata nasartaarlutik. Angerusunnaqaaq nammineq aamma misigerusunnaqaaq taamatut GU naammassillugu. Qilanaarnaqaaq uagut naammassinissarput, asserput nivinngarnissaa, nammineq takusinnaanngornissaa. Tassa tullinnguuppugut. Ja, tassa nuannersukuluupput. Qujanaqaaq taamatut amerlammata nasartaartartut. Suli amerlanerusinnaapput. Aap, tassa ilanngutassiaq takuarput nuannerluinnartoq. Agusta Egede, illit studievejlederiuvutit. Campus Kujalleq qanoq oqaluttuassartaqarpa? Campus Kujalleq 1986-imi maani Qaqortumi aallartinneqarpoq. Aallarteqqaarami atuarfiit tunuaniittoq barakkeq tassani aallartinnikuuvoq. Taava 87-imi manna sananeqarluni naammassimmat maanga nuunneqarpoq. Ilinniartunut qassinik inissaqarpa? Ilinniartunut 300 tungaanut inissaqarpoq. Kisianni massakkut 139 ilinniartuuteqarpugut. Maani tassami. Maani suut ilinniarneqarsinnaappat? Maani sammisat assigiinngitsut tallimat toqqarneqarsinnaapput. Kisianni maani pingaarnerpaavoq niuerneq aningaasaqarnerlu. Ukiut pingasut atuartoqarsinnaavoq. GU-mi GUX-imi ingerlanneqarluni. Kisianni aamma ukiut marluk taanna atuarneqarsinnaavoq. Imaat niuernermik ilinniarfimmi, handelsskole. Tassani TNI-mi atuarsimasut ukiut sisamat. Taakku naammassigaangamik qinnuteqarsinnaasarput ukiuni marlunni maani atuaqqinissami. Tassa maani suminngaanneertit maani atuartarpat? Oqarsinnaavunga Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Siornatigut GU-gallarmat manna kujataamiuinnaat maaniittarnikuupput, tassa Paamiuninngaanniit kujammut. Kisianni eqqaamaniakkakka malillugit 2017-imi nuna tamakkerlugu qinnuteqarsinnaalerpoq maani. Okay. Taava tassa Kalaallit Nunaat massakkut ilinniartuuteqarpugut Qaanaaminngaanniit Illoqqortoormiit tikillugu. Suliffigalugu qanoq ippa? Suliffigalugu nuanneqaaq. Inuusuttunut sulineq nuannersorujussuuvoq. Ukiut arlalinngorakku uanga maani sulillunga. Taamaammat nuannarisorujussuuara, inuusuttunut sullissineq nalissaqanngilaq nuanningaarami. Soorunami ilaanni oqimaasinnaasarpoq kisianni nuanneqaaq. Naapitaqartarsimassavat arlaannik aamma puiunaatinik? Assigiinngitsorpassuarnik naapitaqartarpugut. Aamma kollegiaput takuunikuugama, taavalu kollegiainspektørinikuullunga. Taamaalillunga sunarpassuarnik naapattuugaqartarpugut ilinniartunik. Soorunami nuanniitsoq aamma peqarpoq, kisianni nuannersoq amerlanerpaarpaarpaarpaar. Tamatta nalugunanngilarput illoqarfipput qimallugu ilinniariarnermut atuariarnermut angerlarserneq anaanap igaavinut. Aamma soorunami angerlarserteqartarsimassooq? Soorunami taamaateqartarpoq. Aamma ilaanni tikikkaluaanni aqaguani aallarsinnaasarpoq. Kisianni ilaqarpoq aamma atuarnertut pimoorullugu maani atuarnertut pimoorukkaangamik ukiut pingasut ingerlaneranni naammassillutik angerlartarput. Ilaasa oqartarput soorlu 3G-raangamik. Aatsaat 3G aallartissagaluaratsigu. Ila aatsaat ilami første G, anden G nuannaarlutik pisarnermik nuannaartorpassuussaramik. Taava 3G-mi aatsaat paasilertaramik qanoq sakkortutigisoq ukiut pingajussaalersut. Tassa ukiut arlallit maani sulivutit. Kollegiani sulinikuuvutit aamma. Nasartaartut takugaangakkit qanoq ittarpit? Pilluarnaq, nuanneq, ilaquttat kammalaatit kikkerparujussuit tikerartaramik. Nuannersorujorujussuusarput maani. Pilluarnartorujussuusarput aamma qimalernerit imaannaanneq ajorput. Kisianni takeqqillugit angalalluni sinerissami naapikkaangakkit pilluarnartukuluusarput ilassiortut nuannaartarneq tipaat. Ilaanni aqaatit piltusarusullugit sunarpassuasiit pisaratik. Ima ilaasa anaanaga pajaalertarpaatit? Tassami ilaasa anaana ornilluni ila eqitsikkusuttut eqilaarlugit pillugit ilua nuannaartukuluusarput. Aggusta Egede, qujanaq Campus Kujalleq pillugu oqaluttuusinnaagattugut. Qujanaq. Tassa illillu. Aggustap aamma nammineq oqaatigivaa Campus Kujalleq aamma niuernermik ilinniarfimmillu atasiat. Massakkut ilanngutassiaq takussavarput Arktiskimi touristguidinngorniat suleqatitta Sikap Frederiksenip immiussaa. Qamani illumi tassa Qaqortumi Campus Kujallermi Issittumi takornarialerineq qaammatini tallimani ilinniarneqarsinnaavoq. Ukioq mannalu ilinniartut sisamat ilinniarnertik ingerlappaat. Tassami Kujataani illoqarfiit. Taakkunani ilaavoq Aqqaluaq Frederiksen. Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaa, illoqarfiit ataasiakkaat oqaluttuassartaa, illulluunniit tassa piseq oqaluttuassartaa tamaasa ilinniarnerani soqutiginartittukuluuvoq. Peqqitaagunarami. Aqqaluap ilinniakkaminik suli qaffassarnissanik kissaatigisimavaa. Pissutigalugu Adventure Guideit atuareernikuugama. Taava una Arctic Guide toqqarpara ilinniarninni qaffassaatit atissallugu. Pissutigalugu eqqaareernittut oqaluttuarisaanermi annertunerusumik itinerusumillu atuagaqaratta. Taava paasissutissarpakuluuvoq siunissami matersinnaasut pissarsiarillugit. Arctic Guidetullu ilinniarniaraanni nunatsinni illoqarfinnut allanut angalaneq aamma ilaatinneqartarpoq. Aqqaluarli Aasianniinnikuunnginnami alutorsarsimavoq. Ingammik kujataarmiilluni Aasiaat tikinneqarnagu ukiut imaasinerani alutornaqaaq, soorlu maannakkut aputeqarpianngilagut. Kisianni Taavaniikkatta aputeqartukuluuvoq sikuuvoq. Taava uannut taanna takornartaagami alutornaqaaq. Campus Kujallermi 2013-imi siullerpaajallutik Arktisk Guidinngorniat 13-it maani ilinniarput, taamanikkullu ilinniartunut ilaavoq Sikkersoq Hansen. Takornariaqarneq qangali soqutigisarigakku. Taava ilinniarneq nutaaq saqqummermat qinnuteqarfiginikuuara akuerisaallungalu. Paasissutissanik ujartuinermik sakkussanik tunissisimasoq Sikkersup oqaatigaa. Aamma paasissutissanik ujartuinermut sakkussanik assut tunisisarami. Taava ilinniarnitsinni sakkussarpassuit pisagut illoqarfik nalusatsinniikkaluaruttaluunniit qanoq ujartuissanerluta ajornannginnerulertarpugut uagutsinnut. Sikkersup ilinniakkanik Arktisk Guiditut 2018-ip kingorna aatsaat atulerpaa. Aamma inunnik, inuppassuarnik ilikkagaqarnarami, ilisarisimasaqalernarami, attaveqarfigisinnaasanik. Taava uanga nammineerlunga pisinnaanngikkaangama arlaat nalunngisakka pisinnaanersuaq aperisarpakka. Kalaallit atorluarusunnarnermik takornarissanik angallassisartut. Paasissutissarpakuluuvoq. Aqqaluaq Frederiksenimut uteqqeriarutta qanormita siunissani takorloorpaa. Nalunalaarpoq kisianni imaattussuunga. Una takornarialerineq ingerlateqqissavara soorlu serviceøkonomimik qinnuteqarnikuuvunga taava naatsorsuutigivara aamma naammassissallugu. Taava arlaatigut takornarialerinermut sulinissara ilimagivara aamma ukiut tamangajassat sulisareerama takornarialerisutut. Tassa pulaartuvut aamma allanngorput Arnamineq Abelsen aamma Aka Simonsen. Aka, imminut ilisaritilaarsinnaavit? Ja, Aka Simonsenimik ateqarpunga. Arktisk Guidit tassa Issittormiut takornarialerinermut ilinniarnikuuvunga. Serviceøkonomiilluunniit inuiaat kulturia oqaluttuarisaanerallu aamma bacheloriuffigivara taava kandidatimik massakkut naammassissutissara naammassivara. Taava kisianni ilinniarninni atatillugu imaluunniit aamma naammassereeriaruma turismimi ilinniartitsisuusarpunga atorfissaqartinneqaraangama fagit assigiinngitsut ilinniartitsissutigisarpakka takornarialerinermut ilinniartut. Arnamineq illit? Ja, uanga Arnamineq Abelsen, marsip naalernerani Campus Kujallermi atorfinippunga takornarialerineq immikkoortortaqarfiani sulilerlunga. Internationaliseringsmedarbejderitut. Taava suli ilinniartitsisunngilanga kisianni. Okay. Arktisk Guide aamma Aventure, taakku ilinniakkat suunukua? Takornarialerinermi ilinniarfiit pingasuupput assigiinngitsut. Arktisk Turistguide, Adventure Guide taavalu serviceøkonomi. Serviceøkonomi iluamik nalunnginneqarluarnginnami suli. Siulliugaluarpoq taanna 2009-mi pilerluni. Suut ilinniartitsissutigineqartarpa? Serviceøkonomini allaffissorneq nammineq firmaateqarsinnaaneq, aqutsineq, taavalu soorlu aamma turistinik angallassineq annikinnermik pineqartarput. Tassa kisianni allaffissornerit taakku pingaarnerpaat tassani sulinermi. Soorlu aamma imaattoq akissarsialerinerit, tamaasa allaffissornermut tunngasut tamaasa ilinniartarparput. Aqutseriaatsip aamma aqutsisuusagaanni. Ja. Ilinniakkat taakku soqutigineqarpat? Tassa 2013-imi Arktisk Guide aallartippoq, unalu Adventure Guide 2016-imi aallartillit. Soqutigineqarpat? Tassa Arktisk Guide siullermik soqutigineqartorujussuunikuuvoq. Taava Adventure Guide saqqummermat 2016-imi amerlanerulerput Adventure Guidemi ilinniartartut. Immaqa taanna peqqutaavoq nunamiinnerisarmata. Nunami, qanormaa. Ja, nunami angallassinermut tunnganereriarmat. Adventure Guidillu Arktisk Guidillu assigiinngequtigivaat. Arktisk Guidit oqaluttuarisaaneq, illoqarfimmiinnerusoq angallassisinnaanermut ilinniartarami kisianni aamma nunamiilaarsinnaanermut ilinniartaraluarput assersuutigalugu geologi, nunap pissisai, naasut uumasullu taakku aamma ilinniarneqartarput. Aamma kisianni Adventure Guidemi aamma taakku ilinniarneqartarput kisianni annertunerulaartumik nunamiinnermut soorlu pertorlutik. Aamma sermersuarmut. Ja, sermersuarmut angallassinermut, angallatinillu aqussinnaanermut ilinniartarami. Tassa taanna apeqqutigerusullugu suunuku ilinniarneqartartut? Tassa taakku taaqqammigai. Soorlu sermersuarmiillutik, fysiskimik. Qanoq pisarpat? Adventure Guidemi aallarteqqaaraanni Kangerlussuarmi qaammatit marluk aallartittarput. Taava tassani aamma sermersuarmi ilinniartinneqartarput nunami sermersuarmullu aamma. Taava tassani Kangerlussuarmi ullut pingasut kingulliit eksamenertarput. Taava Kangerlussuarminngaanniit Qaqortuliartarput sinneralu Qaqortumi ilinniarlugu. Taava kisianni aamma Arctic Guideraanni aallarteqartarpoq Ilulissaniittoqarnikuuvoq Aasianni Sisimiunilu. Taavalu Qasigiannguit aamma tikinneqarnikuulluni. Taavalu Kujataani Narsarluunniit Nanortalik aamma tikinneqartarpoq. Taavalu Igaliku Qaqortukulu aamma taakku tikinneqartarlutik. Tassa ilinniarnermi angalangaatsiartoqartarpoq. Ja. Tassa ilinniartarpaat sukkasuumik periuseqarsinnaanissamik soorlu takornarialerinermi soorlu sianerfigitikkaanni uku turistit tikilerput angallassinnaaviuk taava sukkasuumik periuseqarnissamik ilinniartarput. Makkummi ilinniarneqartarpat ajutoortoqassagaluarpat? Ja. Tassa Arctic Guidertimi førstehjælpi aamma ilinniarneqartarpoq. Taavalu VHF-i aamma ilinniarneqartarluni. Taava kisianni Adventure Guidemi nunami soorlu ungasissimi ajutoortoqassagaluarpat, soorlu illoqarfik ungasillugu, taakku tassani ilinniarneqartarput. Takornarissat aamma malugisussimassapput. Ja, tassa nunaqavissunik takornarialerisoqarusunnerusarput. Ilisimasalinnik soorlu Qaqortumut tikeraaruni Qaqortormiumik soorlu imaluunniit kalaalimik guideqarnererusuttarput apersorsinnaagami inuuneq illoqarfimmi qanoq ippa nalunngisaqarluarnerullutik. Ilinniartuutisi angutaanerusarpat immaqaluunniit? Tassa taanna Adventure Guide aallartimmat 2016-imi taanna timi atornerugamikkit isumaqaqqaarsimagaluarpoq angutit amerlanerit qinnuteqassasut taavalu naammassisassasut kisianni ullumikkumut takutippara arnat amerlanerpaat naammassisartut ansøgertartut. Ilinnialerusuttunut qanoq kaammattuisinnaavisi? Qinnuteqarniarlik nuannertorujussuuvoq aamma soorlu saniatigut ilinniarnermi siunissami allamik ilinniarnermi iluaqutaasorujussuugami soorlu saqqummiussinermut taavalu aamma ilisimasat amerlasuukuluit ilinniarnermut tunniunneqartarami. Taava qanorluunniit iluaqutaasarpoq aamma angusarissaarnerusarput Arctic Guiderlutillu Adventure Guidernikut saniatigut oorersiutigisarlugu, imaat, qanoq taasarpaat, ilinniarnermut saniatigut. Sutigut tamatigut iluaqutaavoq. Arnamineq Abelsen aamma Aka Simonsen, qujanarsuaq unnuk manna oqaluttuusinnaagattugut. Uagut. Qujan. Tassa illoqarfik manna, illoqarfiit allatulli aamma kusanassusernik ulikkaarpoq. Massakkullu assiliinerit tassa suallallutalu assiliisinnaavugut. Ilaqarpugulli aamma assiliinermik nuannarisaqarujussuartunik. Ilanngutassiaq una assiliinermut tunngassutilik atagu takusaqarfigilaariartigu. Rune ukiuni arlalinni assiliisarneq soqutigisaraa. Naapinneranilu K-33-kkut arnartai assiliisaarai naapipparput. Torraqaaq. Ilaanni aamma tassa timersortut maani Qaqortumi pisoqartillugu arsaattarfiliarlunga assiliiartortarpunga. Taavalu assiliiartoqquneqaraangama soorlu ullumi K33 arnartai meerartaal GM-eriartussat assiliartoqqummanga assiliartorpunga. Uanga nammineq aamma K33 håndboldimi tartuunikooriarama tapersersorusullugit assiliartoqqusimmata assiliartorpunga. Brunop assiliinermik soqutiginninnera ukiut 14-it matuma siorna, tassa 2008-mi aallartippoq. Assiliineq soqutigilerpara imaattoq. Pinngortitamiikkaangatta nuna kusanartarnermi. Taava qalipaaterpassuit takkussuuttut ittarami assiliineq aqqutigalugu. Assiliisalernermilu soqutiginnilersitsivissortoq Tasermiuni pinngorpoq. Sissakkoorama taava ilakka qaqqajunnannguamut pisuttut. Taava qummut qiviarama, qivialaaritsi misissoqqinnginnakku aatsaat angerlarama misissorakka. Torrallaalu assilisimavassi. Taava taamanikkut tassami. Assiliineq soqutiginerulerpara. Qaqortup qaavaniit assiliinissaq nuannaralugulu pissarsiaqarfigilluartarsimavaa. Assinik torrallataanerpaat isigisara tassa maani inissisimallunga. Arsarneqarulortoq. Alanngorsuup tungaanngaanniit maanga. Tamaat qorsuinnanngorluni titarneq kusanartorujussuaq. Tassa isumanni assilinikuusanik torrallannerpaatut isigivara. Bruno pisinnaatilluni assiliisarpoq. Taarsereersimagaangallu periarfissat alutorilluartarlugit. Ingammik aamma unnukkut arsarnerit taavalu ullorissat aamma allaaqqissumik taartumik. Taama qaammat imissinnaaninngaanniit aamma ulikkaaqqagaangat assiliniartarpara. Taanna aamma qangaanerpoq ullaassakkut nuliama itersarpaanga. Bruno har qaqortup akiani qaammassuaq kusanaq. Makipallariarlunga assiligakku. Maani imartarpoq iluliarasaaq qatsugaq. Torrallavillu aamma tassa assilivara tassa. Arnaannarnik pulaarteqareerlunga massakkut angutinik marlunnik pulaartoqarpunga. Freddy Christensen, imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Freddymik ateqarpunga. 35 ukioqarpunga, taava maani Qaqortumi inunngorpunga. Taava ukiut qassiineq qaangiummata maanga uteqqinnikuuvunga. Tassa Aarhus Universitetiminngaanniit International Studies taanna ilinniagarivara, taava tassunga tillugu aamma assigiinngitsunik najugaqartarnikuullunga. Taava pinngortitaq angalanerlu nuannarisorujussuuara. Taava tassanngaanniit aamma assiliineq soqutigisarilernikuullugu tassa imaappoq maani Kujataani takornarialerinermut aamma suliffeqarfeerannguamik ingerlatsivugut kammalaatigalugu. Qanga assiliineq soqutigisarilerpit? Immaqa angalasalerama taava soorlu ilaquttani kammalaatinnullu takutittassami. Arlaannik sumiissimanerlunga takutitserusullunga assiliineq soqutigiartuaalerpara. Taava ingammik immaqa ukiut arfineq-marluk qaangiupput immaqa USA-miinninni nationalparkikkuit assigiinngitsut alakkallattaalerakkit. Taava kusanangaarmat tassa dokumentererusullugit. Tassanngaanniit aallartilluarnikuuvoq. Taava uterama Kalaallit Nunaanni aamma ingerlateqqinnikuuara taanna. Suu. Tassa assiliineq nuannarilluinnarit nalunngilara. Assilisimasannik atagu takusaqalaariarta. Una sumiuna? Tassa taanna Kangaatsiami ukioq kingulleq aallartinnerani. Una illoqarfinnguarput Qaqortoq. Tassa prinsesse uani takuneqarsinnaavoq. Una ippassaanikkut Nanortalimmi assilisaavoq. Arsaattarfiani. Taava una Qeqertarsuarmi aajuna kusanartorsuaq sumiiffik kuanninik taaneqartartoq. Aap, Freddy, assilisatit sukkut takutittarpit? Massakkut Instagram atorlugu kisima takutittarpakka. taanna atornerpaasarpara. Bruno, illit assilisatit kusanartorujussuaq aamma takuarput. Sukkut illit takutittarpigit? Imaattoq Facebook, Instagramimillu taavalu assiliisartukkujupassuit nunarsuatsinni atugaalaartorujussuaq, 500px.com, tassani aamma ilaasortaasarama takutinniartarpakka nunarput. Tassa assilisatit taakku arsarnerit assigiinngitsut qanoq soqutigineqartigippat? Tassa takutikkaangakkit taakkartukkanik pingasunik soqutigineqartorujussuusarput. Kusagineqartorujussuusarlutillu. Qanoq soorlu oqartoqartarpa tassami, qisuariartoqartarpa? Assut kusagineqartartorujussuusarput. Ingammik una nittartaa 500px.com ikkussigaangama ingammik arsarnernik assut nunani allaninngaanniit tupigusuutigineqartarpoq. Qanoq kusanartiginersoq arsarneri. Assiutisi takussagukkit illit naapat sumunnassuunga? Instagrammi? Ja, Instagram. Ja, Instagrammi. Uanga brugernavnera atiga atuinnarpara Fredi Christensen. Okay. Illit aamma atit? Ja, Josefsen T. Okay, okay. Qujanaq assiliineq pillugu oqaluttuusinnaagatsigut, alutornaq taamatut soqutigisaq allakkajaaq. Sammisamullu allamut maanna saasaagut. Qaqortoq illoqarfik 3000-it missaanik inoqarpoq. Susassaqartitsiniarnerit assigiinngitsullu maani ingerlanneqartarput, aammali inoqarpoq nammineq kajumissutsiminik, tassa susassaqartitsiniartartumik. Ataguli Tikkili Kleist pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu. Tikkili Kleist oktobarip pingajuani. Kommune Kujallerminngaanniit sunaagaluarneq poortuernikuugami. Qaqortup katersortarfiani. Aallartinnialissaagut, pisussat arlaqaalummata. Narsamilu novembarip arfernganni Kommune Kujalleq suleqatigalugu innuttaasunik imigassartaqanngitsumik aliikkusersuisitsivoq. Tamanna nuannarineqarluarpoq. Ja, siullermik eqqaanaassavara Qaqortumi Tikkili Kleist aaqqissuussinikuugami imatupajaaq Qaqortup katersortarfiani assigiinngitsunik suleqateqarluni. Taavalu aamma assigiinngitsorpaalussuarnik suliffeqarfinnik eqqungassanik katerseriarluni aamma makitsinertalinnik makitsisaqattaarnikuuvoq. Eqqarsaatikkut una imaat imigassaq atorlugu imaat nuannattarneq ilaanni assigiinngitsunik pilersitsisarnera maluginiartarakku. Soorunami aamma nammineq imigassaq atortarnikuugaluarpara taamaakkit. Tassa unitsikkakkulu massakkut allatut eqqarsaatikka sangitinnikuugakkit. Imigassartaqanngitsumik unnussiuarneq aamma qanoq nuannertigisoq paasilerakku. Taannartaa inuiaqatigiinnut paasitikuullugu aamma taamatut ingerlanniartarnikuuara. Ikinnguuna pilerpagit. Tikkilip innuttaasunut katersortarfinnut takkuttunut makitsinikkut eqqorsinnaasaanik suliffeqarfinnut katersisarsimavoq. Ulloq taanna 71-iliisoq Enok Benjaminsen helikopterernissaminik makitaavoq. Tassa kulturipput amigaaterput. Torrallaavillugu kalattoorlutali timaseqarlunili. Saniatigut aamma nipilersortoqarluni. Torrattukuluuvoq, torrallarujussuarsimavaa. Imaallaat Qaqortormiut nuannaarput. Tassa Tikkili kajumissutsinnik suliaqartarputit. Qanga kajumissutsinnik suliaqartarlutit aallartippit? Taanna iluamik eqqaamarpianngilara qangarpiaq aallartinnerluni kajumissutsimik, kisianni tassa ikiuutarneq aallartinnikuuvoq, immaqa sisorartartut maani peqatigiiffiat una 20 kilometer, 40 kilometer unammisarami ukiumoortumik. Tassani paaseriarakku unammisaqartalersoq tassani imaat ikiuutalerluni aallartinnikuuvunga siullermik ilaalluni imaat aallartinnerani siullermik ilaanikuuvunga. Tassa taamanikkullu ikiuutarneq soqutigisarnikuuara. Eqqaamarpianngilara qangarpiaanersoq 2000 aallartisimagaanni. 90-ikkunni kisianni aamma kalattoortittarnikuuarma. Ja, tassa una kalattoortarneq aallartinnikuuara taamatut uanga nammineq 1960-ikkunnili. 60 naanngilaata taamatut ingerlattarnikuuara kalattoorneq. Taavalu inuusunnertaallunga suli 18-iliinnangaliinngi sungiusaasutut toqqagaallunga taamanikkut arfineq-marlunut eqqaamavara. Aap. Tassa uanga ilinniartinnikuuarma. Tikkili ilanngulassaat takuvarput maani Qaqortumi Narsamilu pikialaartitsisusi. Taanna isumassarsineq qanga takkuppa? Siornajuna qanoq pinerlunga eqqarsarlunga allanut suliaqalaaqattaartarlunga tassa kalattoorneq ingerlattarlugu, aftenskolemi ingerlattarlugu, taava Kanna Folkeskolemi taasartagaa taanna atuarfik nutartermat, takanani inigisartagatsinninngaanniit inissaarititaanikuugatta. Taava tassa kalattoortarneq kisiat imaat sammineerinikuugakku siullermik. Taava eqqarsalerpunga ila allamik sammisaqartariaqarpunga taamaalillunga eqqarsarpunga. Nå, siullermik eqqarsaqqaarpunga Savalimmiuniinnikuunnginnamaana. Taavalu imaat Norgemi assilisinnikuugama qarsersorujussuuvoq, qarsersaliorfiit sinaani qarsersorujussuuvoq sinaani. Taanna Facebookimi ikkukkakku. Akineqarama Savalimmiuninngaanniit aajuna nunarsuarmi qarsersoq anginerpaaq. Imaat qulliinnarparit imaat tamakkua taama angitigisorsuusoq qarsersoq. Taava tassa Savalimmiut tikikkusuumerlugit eqqarsarama. Imaat kommunimi tamakkuninngaanniit kulturersuuneq saaffiginnippunga ikiortissarsiorlunga, meeqqanik katersiniarlunga, nunaqarfiit meerartaat katersiniarlugit. Islandimi ataseqareerlunga siullermik Savalimmiunut ataseqarpunga. Taava Islandimi ataseqareerlunga Qallunaat Nunaanni ataseqarpunga. Meeqqat ataatsimik naapitsinniarlugit taamatut sulissuteqarlunga aallartippunga. Tassa iluatsissamaaleruttorlugu corona takkuteriataarami taassuma aamma corona unitsikkamisoq. Taava tassa taamaaseriarmat corona imaat akornusersuilluni naamatsimmat, ukioq oktoberimi taamaalilluni isumassarseriataarpunga Qaqortumi sulisoqartitsinnaaneq ingerlanniarlugu tassa taanna isiginnaarappu aatsaat. Taava taanna periarlugu Qaqortoq kisimi pissanngimmat Narsaq ilanngukkakku. Tassa Narsami taakku aallakaatitaa massakkut isiginnaarparput. Taava aamma arfininngormat aamma Nanortalimmiippugut aamma taamatorpiaq ingerlatsilluta. Soqutigineqarpa? Assorujorujussuaq. Imaat tallimanngormat kujamut aallarpugut taakku pingasut atorlugit inuit 30 tungaanut aliikkusersuisut nassarlugit. Taava unnueriarluta aqaguani ataatininngaanniit marluk tungaanut Utoqqarmiunut. Imaat aliikkusersuivugut. Utoqqarmiut nuannaartukuluupput makitsittarlugit periaratsigit, pinnatsittarlugit imaat alutorsaattukuluugamik. Taava unnukkuani timersortarfimmi arfineq-marlunninngaanniit imaat taamatut aliikkusersuineq aamma nangeqqipparput. Assigiinngitsorpassuarujussuit aliikkusersuit ingerlakkatsigit alutorineqartorujussuuvoq. Imigassartaqanngikkaluaq soqutigineqartarpa? Assorujorujussuaq. Nanortalimmi innuttaasut affat pajaat immaqa 500 tungaanut inuit iserput. Aamma sivisoorujussuarmik isersimapput, imatut aniakaanngillat. Amerlanerpaat isersimarrapput nuannarineqarsimagatta. Aamma alutornarami assigiinngitsorpassuarnik imatut aliikkusersuutigut. Suut aliikkusersuutaappat? Saqqaasikkut, Vilhelm Lyngekkut, Isaak tamakku nipilersortartut assigiinngitsut, ukua erinarsoqatigiit taakku marluk taavalu aliikkusersuivisut assigiinngitsut assersuutigalugu aamma imaat. Soorlu Australiamiut nipiliutaat taanna innuttaat oqaluttuarivaat nunarsuarmi nipiliit pisoqaanerpaartaat. Ima bambus, ima nipiliutigalugu saniani qatanngutaa trommerluni imaat aliikkusersuisut aamma. Alutorineqartukuluupput taava uagut qanersertariarluta assigiinngitsunik aliikkusersueqattaarpugut. Taamatut takivara aamma tunniussisartusi, makitsisartusi. Ja. Suliffeqarfiit tunniusserusuttarpat? Ila, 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 tassa allagartanik taakkuninnga programminik nassarluni niuertarfinni pulaaqattaartarami taava tunniuteriarluni nassuiaalluni oqartarami ima isigilerpugut imaat aliikkusersuilerpugut imaat. Tassa ingerlaannavik tunniusserusuttarput imaat. Tunniusserusuttukuluusarput amerlasoorpassuit imaat. Taamannariarluta aamma utoqqarmiunut makitsigatta taava saniatigut aamma timersortarfimmi 25-eriarluta makitsigut allaat pinnattaaq pitsarujussuarmik pinnappoq. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa takorluugut imaat qanoq taamatut pereeraangata tullia eqqarsaatigalugu aallartereertarparput. Ungasinngitsukkut illoqarfiata qeqqani aamma taama naatsorsuutigaarput imaat aliikkusersueqqinnissarput imaat Nanortalimmi taakku aliikkusersuisut naapissimaartut naapeqqissallugit. Tikkili Kleist, qujanaq unnuk manna pulaarsinnaagattugut. Ja, pulaarninni uanga illit tunerusukkakkit. Aa, okay. Nuunu, katinnikuugama ispusatsinniunnaarnikuuvunga paninnullu Viita. Qujanarsuaq. Ja. Tikkili unnummut qujanaq. Ja, takussinnaagavit. Maannakkut issiaqatigivakka arnat marluk. K33-minngaanneerpusi. Mia Egede Rasmussen, imminut ilisaritissinnaaviuk? Ja, Miamik ateqarpunga. Siorna martsimi Danmarkiminngaanniit maani Qaqortumi nuuppunga ukiut 16 Danmarkimiinnikuullunga. Fysioterapeutiuvunga namminersortuullunga tamaani. Taavalu saniatigut aamma håndboldertartuuvunga, ukiorpassuit landsholdiniinnikuuvunga. Massakkut arsartuugaluarpunga kisianni naartigama sungiusaasuuvunga arnanut meeqqanullu. Taava aamma saniatigut K33 bestyrelsesformandiuvunga. Aa. Pipi, illit ilisaritissinnaaviuk? Ja, uanga Pipi Lund Kielsenimik ateqarpunga. Taava Qaqortormiuuvunga. K33 pillugu illit qanoq oqaluttuassartaqarpit? Meeraagallaramali K33-ni håndboldertarpunga. Taava eqqaamasakka nuannersorparujussuupput meeraaninni. Meerarparujorujussuulluta håndboldertarnikuuvugut. Taavalu Narsamut unammiartikulasarnikuuvugut nuannisarujussuartarluta. K33 ilisarnaataa immaqa erinarsuutaat sapernagit. Ja, amerlasuut. Mia, ilinnut K33 qanoq isumaqarpa? Tassa K33 klubbi siullerpaaq håndbolderfigivara. Tassa aallartippunga maani. Taamaammat uummateqarfigisorujussuuara. Klubbi maani nunatsinni najorneq inersimasut peqataaffiginikuusakka ikinnermik. Kisianni malunnartaqaaq K33 assut uummatinniittukuluusartoq. Aamma alliartorninni ila angajoqqaakka tamarmik K33-nikuugamik. Aamma tusaamallugu imaattoq. K33 ingerlalluartorujussuusarnikuusoq taamani, peqatigiiffik angisoorujussuunikuusoq aamma peqatigiiffimmi ilaasortat amerlasoorujussuusarnikuusut. Taamaammat uummateqarfigisorujussuuara. Yes. K33 pillugu ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassa 33 takorloorneqarsinnaavoq 1933-minngaanneersoq. Suleqatitta ilanngutassiaa atagu takusaqarfigilaariartigu. Timersoqatigiiffik Kissaviarsuk eqqaaneqassaguni timersoqatigiiffimmik aallartitsisut eqqaaneqanngitsoorsinnaanngillat. Taamani ajoqiusup ilinniartitsisullu Otto Motzfeldtip naalagiartitsinermini ilagiit saaffigisimavai timersoqatigiiffimmik aallartitsinissamik ikiortissarsiorluni. Ikiortigisimavai Tuumar Sivasik, Jakob Thomas D. Kleist allallu. Taamaasilluni Qaqortumi timersoqatigiiffik Kissaviarsuk pilersinneqarpoq. Timersoqatigiiffik ukiuni 90-inngulersuni atuunermini timersuutit tamapajaasa atorlugit saqqumilaartorujussuusimavoq. Soorlu nerrivimmi arsaararneq, assammik arsarneq, isikkamillu arsaaneq ingerlatarai. Qangaanerusorlu sisorartartut aamma Kissaviarsuup aamma ingerlatarisimavai. Piffiip taassuma iluani nunatsinni pissartanngorniunnerni pissartanngornerit arlaqaqisut pisarsimapput. Ullumikkut Kissaviarsuk K-33-mik taaguuteqalersimasoq suli unigani ingerlavoq. Ilannguterujuuginnassaq, vi går i gang. Tamanna kajumissutsiminnik ingerlatsisut qasujaallutik ingerlatsinerannik peqquteqarpoq. Soorlu uani poskilermat assammik arsarnermi unammisitsisoqartoq takuneqarsinnaasoq. Aallartittariaqarpugut. Mia Rasmussenip K-33-mi assammik arsarnermik sungiusaasup meeraanermiit aallartinnissaq pingaartuusoq isumaqarpoq. Ukioq manna aallarteqqammerluta arsartut ikittukuluunikuupput. Taava amerlatsikkiartuaarujoorput aamma ukiup ingerlanerani aaqqissuussisaqattaaratta assigiinngitsunik ima meeqqanut nukarlernut unammisitsinikuu taamani. Malunnartukuluuvoq taanna iluaqutaasukuluusoq meeqqat amerlatsikkiartoqaat massakkut malunnartuuvoq. Arlaat dommerilaassaaq uani. Miap unammisinneqalaartarnerit iluaquteqartut takusinnaavaa. Peqatigiiffiullu K-33 siumut aallaqqinnissaa pingaartitaraa. Ukiorpassuit ila taamatut pisoqartitsinikuunnginnami, hallimi håndboldernerup tungaatigut. Taanna aamma tassa takutikkusullugu uagut peqatigiiffittut uumarsaaqataarusuttuuvoq maani illoqarfimmi. Meeqqat unammitillugit, sivisuumik taakku minitaasarnikuugamik sammisaqartilaarusullugit. Taanna aamma soorunalimi siunertaavoq. Aamma angajoqqaajasut meeqqatik sungiusaasumit pimoorunneqalermata qujamasupput. Maarannip pania arfineq-pingasunik ukiulik Pauline arnaata siuariarnera malugaa. Malunnaqaaq siuariarnera pimoorussinerulernikuuvoq, aamma qilanaartuaannalernikuuvoq håndbolderiarnissaminut. Sapaat ungasigisalernikuuaa, sapaatip akunnerani marloriarusuttaraluarpoq. Meeqqat sisamaniit ukiullit utoqqarnut 81-inik ukiulinnut unammipput. Ja. 75-inik ukiulik Sibille Kielsen unammeqataasunut ilaavoq. Arsalerpugut, håndboldilerpugut meeqqanut. Pissanganaq. Tassa pissangavugut. Håndbolderneq nalunngilara. Misililaarnikuuara. Nuannaaqaaq utoqqartaqaratta taamatut peqataarusuttunik, aamma taakku qujaffigerujussuarpagut. Neriuppugut aamma tassa taamatut unammititseqqikkumaarluta. Nuannertorujussuuvoq isiginnaarlugit, aamma tamarmik sukataarnermik isiginnaartut tassa nuannersumik nippakkamik aamma nuannequtaaqaaq. Isiginnaarianut ilaavoq 85-iliisussaq Ella Knudsen. Ernitakkiitseeqqakka marluk angajoriit. Inikinattorujussuit. Qanoq ippa? Inequnaqaaq pikkoreerrat isiginnaarlugit. Qangarsuarujussuarlu hallimi iserama. Nalersartorujussuaq. Qujamasoqaaq Mia uternikuummat. Inerisaasorujussuuvoq meerartatsinni. Qaqortoq ilinniarfeqarfissuusoq oqaluuserivarput. Soorlumi ilinniartoqarfissuummat K-33 aamma ingerlalluassagaluartoq. Tassa taanna, aallartikkaangatta, ukiuni kingullerni. Taava piffiit ilaanni aallartilluartaraluarpugut. Ilinniartut aamma peqataalluarlutik. Kisianni aamma, ilinniarneri, qaammatit uku ikittunnguit maaniikkiarlutik aamma angerlarlutik, aamma maangaqqillutik. Taamaaserineq aamma kipiluttunarlillutik peqataanissaminnut. Peqataasaqartarpoq kisianni ataavartumiinngitsoq taamatut. K-33 inissisimanera massakkut qanoq ippa? Massakkut nuannersorujussuuvoq. Mia maani Qaqortumi angerlarnikuunera sunniuteqartorujussuuvoq nuannersorujussuarmik. Aamma, Tigulluaratsigit, aallartinnera aamma nuannertorujussuugami. Taavalu aamma siunertaa uumarsaanermi håndboldimut tungaatigut nuannersorujussuulluni. Taava aamma una meeqqaninngaanniit aamma aallartinnera pingaaruteqartorujussuugami. Aamma oqaloqatigiittarnitsinni aamma eqqaanikuuarput. Uagut aamma pereernikuuvugut hallimi angajoqqaat unammisaqattaartut. Taanna aamma uterfigeqqikkusullugu meeqqat inerisarnissaannik. Taamaasilluni aamma angajoqqaat malunnartorujussuuvoq sapaammi håndbolderaangatta, angajoqqaarparujussuit isiginnaaqataasarput, meeqqaminik kaammattuisarput, peqataasorujussuupput. Nuannequtigisorujussuuara aamma taanna. Taavalu qanoruna. Qujamasuutaat tusallattaarnartorujussuusarpoq aallartilluarmata meeqqat. Nipilersortussat Mads Campus Kujallermeerput, tassalu nipilersortussat tassaapput Juliane Brandt, René Christoffersen, Christian Lund aamma Hans Jakob Frederiksen. Taakkulu appissavaat Naneruakkut atugaat Pilluarneq. Tassani taalliortuullunilu erinniortuuvoq Niels Platou. Great Greenland Nunatta Ammerivia sammivitsinnagu paasisassarsiorfigissavarput, tassami maanngaanniit tunisassiorput nunarpassuarnut. Unalu ilanngutassiaq Ammerivimmut tunngasoq takulaariartigu. Great Greenlandimut tikilluaritsi. Suliffeqarfipput nuna tamakkerlugu tunitsiveqarpugut 36. Taakkununnga tassa tunisaapullu aataa amia, natsiullu amia. Mannalu tassaavoq amernik tigeraamik, tassa ammit sinerissaminngaanniit maanga nassiussorneqartut maani aqqusaaqqaarlugu maani suliareqqaarneqartarput. Taavalu orsuiaqqissaarneqartarput ammit, tassa orsoq peernissaa uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq, ameq pitsaassaaq qaffasisseq pissarsiarissagutsigit. Taava nalinginnarmi tassa orsuiaasarput. Uanilu taavalu orsuiarneqareeraangata errortoqqissaarneqartarput. Taavalu naggataatigut tariarlugit Karin toqqorneqartarput. Tassa una Masattoqarfik qimakkaangami ameq uani panersiivitsinni ingerlaqqittarput. Tassa uani ameq panerserneqartarpoq. Uanili pingaaruteqarpoq ameq assigiiaamik nusoornissaa. Taavalu panertinniarsarisarparput 6-7 tiimit iluanni. Ammit ingerlaarnerminni tassa killigissaqqissaarnereernerminni akuutissinnerunikut uani amermiittut tassa uani errersivitsinni tassa piiaqqissaarneqartarput. Taavalu piiarneqaraangatta tassa ima isikkeqalertarpoq. Tassa taava suliap ingerlaqqinnermini una ameq maliinnakuluttoq assigiissaarniarsaralugu qamani tassa uani sliveqqissaarneqartarpoq ameq. Ammit kajerpallaat ima kajertinnikut tassa qalipatassat inissinneqartarput. Taakkulu ullumikkut qalipaatinik assigiinngitsunik 15 missaanni tunisassiarisarpagut. Puisip tunisassiarineqarnera aallartinnerminiit uuma immikkoortorujussuarmik apuunnerminut tassa sapaatip akunneri pingasut sisamat missaanni ingerlaareerluni qamani immikkoortorujussuarmik immikkoortorneqarluni aallartittarpoq. Maani tassa iserfipput tassaavoq amerneq immikkoortorivik maani ammip pitsaassaa tassa inissinneqartarpoq. Kvalitetini A, B, C, D, E taavalu kassassunik taasartagatsinni tassa F-iuvoq. Tassa uani ammip pitsaassaa ulluinnarni inissitserigaangamik suliarujussuusarpoq tassa ameq meqqivilu immikkoorteqqissaarneqartaramik. Ammit ingerlaarnerminni aqqusaartagaat naggaterpiaani immaqa taagaanni tassa uani ameq akigineqarnissaminnik piareeraangami pisisartut, amermik pisisut, nunatsinniippata, immaqaluunniit nunatta avataaniippata, tassa ameq assersuutigalugu nunatta avataani nassiunneqassappat, uku pingaaruteqangaatsiartut aamma pappilissat amerlangaatsiartorsuusiit tassa ilanngullugit nassiussorneqartarput. Tassa EU maleruaqqusai, inatsit naapertorlugu tassa peqqussut taama. Maani mersortarfimmi sulisuupput arnat tallimat, tassa misilittagaqartorsuupput tassa tamarmik. Tassa ilai ukiut 20 sinnerlugit maani sulisuunikuupput. Tassa naggasiutigisarparput niuertarfipput. Tassanilu tassa uani piniartup puisip amia aggiussaa, uagut tunisassiaralugu imatut akiginiaqqittarparput. Qujavugullu Great Greenlandimi kaajallaaqatigigassinga. Ammerivik tassa Great Greenlandimi kaajallaareeratta maani sulisut maani issiaqatigaakka. Valborg, tassa mersortartut tallimat akornanniipputit. Illillu Jensi ukiorpassuarni aamma sulinikuullutit. Valborg, illit imminut oqaluttuarisinnaavit? Uanga 96-imi sulilerpunga. Ukiut 25 sulivunga. Mersorneq tassa inuussutissarsiutigivat. Kisianni mersorneq una qanoq nuannaritigigit inuuninni? Tassa meeraallunga assassortarpunga nuannarisorujussuuara. Taava 94, 95 mattaaqqamik mersornermik ilinniartuunikuuvunga. Taava kisianni aannaartuunerani naammassiliivillarluta aannaartoorama uninikuuvunga. Kisianni tassa mersortartuuvutit. Mersortartuuvunga. Jens Korsgaard, illit silattorpunga maani sulisitit. Ukiut 43-ni maani sulivutit. Maani sulinerup suna nuannequtigigaa? Assigiinngillat. Siullermik tassa suliartorpunga maani Ammaavimmi 1979-imi. Siullerpaamik Kalaallit Nunaata Ammerivik iserlugu. Maannakkut ilisimasaqaavinngilanga suliffiup iluani susoqarnersoq, sulerisarnersoq. Ja tassa ukiorparujussuup ingerlanerani suliffiup iluani nuannaralugu sungiusiartorpunga suliffiup iluani sulerisarnersoq. Jensi, taamani suliarteqqaaravit pissutsit qanoq ippat? Allarujussuupput, ullumikkuminngaanniit illit ilua allaanerujussuuvoq. Aammalu ammit suliavut allaanerullutik ullumikkuminngaanniit. Ammerivimmi iseqqaarama annermik isigisakka siullerpaat sava amii. Isigisat tamangajammik savaaminillu ilua immernikuuvoq. Puisamiit iluamik takissaanngillat. Taakku ernermut eqqaamavakka iseqqaarnermut isigisakka. Jensi, taamani sulilerputit, panertiterineq allaaseq qanoq ippa? Tassa maanga iseqqaarama siullermik ammit panertit sinerissaminngaanneersut tigoriartarparput. Imaat KGH-gallarmat, KGH-qarallarmat. Ammit maanga Qaqortumut tikittut Aalborgiminngaanneertarput. Ima paasillugu sinerissaminngaanniit katersoriarlugit ammit panertit. Aalborgimi amminik immikkoortiterivimmi suliarineqartarput immikkoortillugit pitsaasut immikkoortillugit. Taavalu aamma kaataasinermi ingerlatsigami Aalborgiminngikkuni Københavnimi eqqaamalluanngilara. Ammit maanga Qaqortumut tikikkaangatta errerneqartarput, panerteqqinneqarlutik. Taavalu errerneqartareeraangamik Aalborgimut uteqqittarput. Taava imaappoq, imarpik marloriarlugu ikaartarpaat ammit. Kaataasinermi. Kingorna. Kingorna. Ineriartorneq sukkasimava? Ilaana. Sulileqqaarama maskiinat amerlanerupput kisianni taamanikkorninngaanniit. Ullumikkut maskiinat atortugut ikilinikuupput. Aammalu oqinnerulernikuulluni soorlu uannut. Iseqqaarama nukersornalaartorujussuuvoq. Aamma maannakkut oqinnerusumik sulipput. Valborg, tassa aamma takusinnaavarput mersugarparujussuit. Kisianni suut mersortarpisigit? Tassa anneraaqqarlippaat hjemmeskuetaskit aaqqatit. Taakku ingerlalluarnerpaasut. Taava tassami taakkua. Ammit pitsaassusaa assigiinngerrattorujussuupput. Aamma ammit pitsaassusaa assigiinnginnerit malillugit suliarineqartarpat? Ja. Kvalitet atorlugu, piniartunut, qimussertartunut piukkuullugu anneramik angitinik sananikuuvugut. Taavalu aamma kusanartoq, tassami. Nalinginnamik aamma sanasarpugut. Suut soqutigineqarnerpaasarpat? Aaqqatit, taskit, hjemmesko, kavaajallu anneraallu aamma qarlippaa aamma ingerlasarput. Maluginiarnikuuisi tassami soqutigineqartut nikerartarnersut? Tassa oqarsinnaavunga Arnanui una saqqummerami ulloq manna tikillugu ingerlaannavippoq. Ila tassami pisiarineqartuaannavippoq. Taavalu ukua aamma anneraa angitinerut kvalitet ingerlajartuaarput malunnartumik. Jensi, sineriammut nassiutakkasi tassa ammit suukajunneruppat? Assigiinngillat. Tassa bestiliisaqartarput sinerissaminngaanniit. Natsiillu allattuullu amii. Taavalu aamma maanga pisiniarfitsinninngaanniit aamma poortuisarpugut. Sinerissami nassiussassanik. Qallunaat Nunaannullu. Ukiut kingullertigut malunnartukulummik, mikisuaq nissima alerseerai ullorissallu juullerpaluttut taakku piumaneqartorujussuupput assatsinniinerusut taakku suliarisarparput. Taavalu ukua, tassa juullip nalaani ammartakkami taakku aamma maanngaanneersut suliarinikuuarput. Aap, ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassa Jensi unnuk manna qujanaq maani issiaqataasinnaagavit. Tassa Lakkili naapipparput salloqittaq naamik ippassaani suleqaterput Pikki. Maani tunisisartoq puisik amiinik aallaqatigivaa. Lakkili takuneqarnerluni ilanngutassiaq taanna takulaariartigit. Puisinniarluta Qaqortup orsiivianiit ullaakkut aallarniarluta piareersaannaqaagut. Piniartoq aalisartorlu Abel Clemmensen puisinniallammak ilaaqatigiissussanngorpara. Sumunnalerpugut? Maakku kitaatagut puisinnialerpugut. Qanoq ungasitsisumukassuugut? Maani avasialaassoq immaqa ilimanarpoq. Ullumikkut sila qanoq ringiviuk? Akinnalaaraluarpoq kisianni immaqa pisarfissaasinnaassaaq. Aqqutaalu aallaqqaammut avannikuuikkaluartoq ornitassarput toraaginnaqaarput. Abel Clemmensenimmi manna imarsiorfigissallugu sungiusimavaa. Abeli aatsaannguaq marlunnik takugaluarpoq aqqariikatassimapput. Siullerlumi ataaseerpaa. Ii, pisaqarpoq. Aatsaaqqinnaannguaq maani ungasinngisatsinni Abeli pisaqariasaarami puisimik. Sukkasoorujussuarmik. Aalalaartigaluta ataasiaramiuk. Nuann. Aqqutaanilu Lakkiliunnguatsiartoq siumorparput tungitsinnut alaatsinaarujoortoq. Aajuna puivoq. Aajaraq. Lakkili. Abel Clemmensen Qaqortumi puisi amiinik siorna tunisaqarnerpaasimavoq. Oktober angillugu 600 missaanni tunivakka. Abel Clemmensen ukiut marluk matuma siorna qalipaasuusinnarluni piniartutut inuussutissarsiuteqalerpoq. Taava meeraaninninngaanniit kisianni taanna ingerlatariinnarnikuuara aatsaat ukiut marluk qaangiupput ilumut allagartartaramik. Puisinniarnitsinnut uteqqeriarutta. Qamangaatsiareerluta aarimmi pingajuat pisareqaa. Puisilli pisarineqartut ameerneqartussaammata Qaqortup akianut alianaasseruttornerani niugallarpugut. Pisallu poortoriarlugit Qaqortup tungaanut aallaannaqaagut. Abelimi puisi amiinik nunatta ammerivianut tunisiartortussaavoq. Angusatit qanoq ringivigit? Naammagisimaqaakka. Abeli, tassa siornatigut nunami sulivutit, taavalu aalisartunngorlutit. Taamatut ikaarsaarneq qanoq issimava? Uanga qangali nuannarisigigakku taanna aallunnerivara. Tassa meeraallutillu taanna puisinniarneq ingerlappat. Taanna meeraallungalu aallarissaannermi. Taamatut puisinniarluni suna nuannequtigivaa? Taava pissanganalaartuaannavittarpoq peqarnersoq, pisarfissaanersoq, susaasanersunga. Allanngortuaannavippoq. Massakkut sikorsuaqanngilaq, pisat qanoq ippat? Pisakka maannakkut ajunngillat. Ippassakkunni sikoqalaarnerani nuannaraluaqaaq peqalaarami. Sikorsuaqartillugu taamatut peqarnerusarpoq. Peqarneriinnavittarpoq qassimmat naammattoorluaraangat arlaleriarfissaaq. Abeli, qamunga aamma tunniussivutit. Tassa qamaniit immaqa kiisa oqartarput: Haluu Aapili. Sungiusimalluarpaatit? Sungiunnikuuaanga. Ilaqittappit qanoq igivaa taamatut aalisartuunermut, piniartuunermut nuuttutit? Ajorinngilara. Ajorinngilara. Aa, yes. Valborg, tassa Aapili angalanermini puisit amia kavaajaq aterpaa. Aajuna atigaa, qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa taanna fallitit E najoqqutaralugu sanaavoq. Ilamininngaanniit tassami piniartunut qimussertartunut piukkunnerullugu sanatik misilillugu sananikuuvoq. Aamma ingerlalluariartortutut malagivarput. Tassa aajuna qeqqarliivoq takusinnaavarpullu aamma puisit amitaa tassa kusanarnerpaanngilaq. Taamatut suliaqarnersi soorlu kikkunnut naatsorsuutaava? Tassa taanna naatsorsuutaanerusutut isigivarput piniartunut, imaluunniit qimussertartunut. Taakkununnga aamma ilaa kusanartorujussuusarami aamma nunamiutulliini pisinnaavaa. Ja. Aajuna aamma tassami oqaatigisinnaavarput una puisit amitaa allaaneruvoq, una aappaa. Taanna sunaava? Taanna aatsaat allattooq. Taanna anneratut taanna tassami. Qanormaa. Perruutitut. Perruutitut. Aapili taamatut puisit amianik kavaajaqarluni iluarneriva? Qanoq oqartoqarsinnaava? Qanoq oqartoqarsinnaanerpa? Assigiisaarnerpaaq maani nillikalunnginnami maannakkut. Tassa oqartussaavugut immaqa Kujataani sila kiangaatsiartarami. Immaqa avannaamiunut una tulluartorujussuusoq. Tassami immaqa taamaalluarsinnaavoq. Aapili, ukiut kingulleq 600-joraarputit massakkumummi? Maannakkut kisinngilakka. Kisianni amerlappat. Kisianni qulaani naatsorsortaramikku nalliuttorsiuleraangatta taakku kisitsisanik imaattoq. Qujanarsuaq unnuk manna apersorsinnaagassi. Nunatta Amerivianut amernik pilersueqataasut ilagaat Sisimiormiut Kevin aamma Emilinnguaq. Taakku tunisaat Juliusip suliarisarpai. Piffissami matumani aarrit sammigamikkit Kevinni Emilinnguarlu tuniniagassaminnik neqileripput, oqaatigaalli puisinniarneq ingerlattaritsik. Puisit samminerulerpakka piniakkanik. Ukiut tamaasa isigalugu? Suu. Annerpaamik puisit sammivakka. Massakkut aalisakkanik saakkiartorusaarneruvoq. Aalisartut piniartullu ukiakkut nalliuttorsioraangata piniakkanik aalisakkanilluunniit tunisaqarsimanerpaat peqatigiiffimmiit kajumissaasarneqartarput. 2021-milu Kevinni puisit amiinik tunisaqarnerpaasimavoq Emilinnguaq tullersortaalluni. 176-iusoraakka eqqaamanerlunngikkukku. Qassit 90-iuppamma, 92-iugunarpoq. Tassa tuuarsi pisaa. Ammillu tunineqartut Juliusip tigooraartarpai. Aallaasimavaa assaa. Naatsorsortarpakka kikkut pisaqarnerpaajuneq. 67-inik ukiulik Juliusi piniartuuvoq, amernillu tigooraasuuneq saniatigooruinnarlugu suliffigisarpaa. 2002-mi tiguara atasuinnaavimmi massakkut ukiut 20 anguakka. Taartissaaruttaarama, taartissarsiumisartaraluarpunga. Ammit maanga tunineqartartut amerlassusaat ukiumiit ukiumut nikerartartut. Talerukasi pisariunerulaartarami. Juliusi oqarpoq. Immaqa tuusinti sinneqarpoq. Taama nalilimisaqarsinnaavakka. Siornatigullu amerlanerungaatsiartarsimagaluarput. Qangalaanngorpoq. Tassami aalisarpallaanngikkallaramik 3000 ilaanni angusarunarpaa. Ullumikkulli tunisat ikinnerulersimagaluartut Kevinni oqarpoq aallarnermi ataatsimi sapinngisaminik amerlasuunik puisinniartarluni. Minnerpaamik quleraarniartarpoq. Ajornanngikkaangat. Aamma ima apeqqutaalerpoq qanoq sila. Amerlanerpaarpaamik tigunikkuakka ullormut suliaralugit 76. Aajaarsunga aajaavillunga naammassiniajatarnikuuvunga. Puisip amia aammalumi neqaa tunisaramikkit soorunami aningaasarsiutigisarpaat. Arlaqaraangata ajunngikkaluarpoq. Ataasiinnaagaanga naammagiinnartarpoq. Kisianni Sisimiormiut neqinik naammatsikkaangata akissarsiassaq annertuinnaartarpoq. Ammip orsortaajarnera Juliusip ingerlatingaatsiareerpaa naammassigunigullu errussanerarpaa. Tassa amerneq qaqorsaat errorsinnarlugu qaqorsaalerlugu uninngateriarlugu aamma qaqorsaataajaqqeqqaarlugu. Aatsaat poortussuaq qerititsivimmullu ikillugu. Qerititsivimmiippullu nunatta ammerivianut Qaqortumiittumut nassiutassat allattuullu amii kisimik karsimiissimagunik 16-iusinnaanerarpai, karsillu arfineq-marlunngoraangata nassiuttarpai. Tassa ulikkaarpat uumatut aalajangissuaana ulikkaareermat. Asulaarmaleqaaq. Julius, qujanaq. Maannalu sammisamut allarluinnarmut saasaagut. Tassa takusinnaavarput pulaartugut allanngorsimapput. Tikilluaqqorusuppakka Arne Jakob Jørgensen, Sulisartut Højskoliani ilinniartitsisoq, aamma Eigil Kielsen Davidsen, forstanderivutit. Ja. Eigili, Sulisartut Højskoliat qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa pilersinneqarpoq 1977-imi. Taava imaattoq, pilersinnerani assigiinngitsorpassuit ilinniartut. Taakkua pisarput siullermik 20-innaasaraluarput. Taava inatsisit allanngornerani maannakkut ilinniartut 55-inngorput. 1977-imi tassa højskole ammarpoq. Ineriartornera qanoq ingerlava? Tassa siullermik soorunami allaanerusimassaqaaq. Højskolertitsineq maannakkumut eqqarsaatigissagaanni soorlu 2004-mi sulilerama, taamanikkut tassa 20-innaasarput højskolertut. Taakkulu højskolernerat imatut kipparissorujussuulluni maannakkumut isigissagaanni. Soorlu qanoq? Soorlu ilinniartut immaqa taamanikkut marluinnaasarput. Taavalu taakkuugiunnerusorlutik allanngorarpallaarnatik ilinniartitaanerit. Maannakkullu. Qanoq pissutsit tunngavigalugit imaluunniit sila qanoq innera tunngavigalugu, taakku atuartitsinerit ingerlanerusarput. Arne Jakob Jørgensen, ja, ilinniartitsisuuvutit, taava sisamaavusi ilinniartitsisoq. Ja. Højskolertaa, atuarnertaa, qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ja, tassa atuarnertaa atuartunut misigisassaqartitsiniarsarisuuvugut. Taavalu sullivinni sulisarput. Kulturi silamiineq. Taavalu aamma periarfissaasarput igaffimmi, eqqiaasuni, pediilini aamma toqqagасsaasinnaallutik. Højskolit assigiinngitsut amerlasoorujussuusarput, idrætshøjskoleqartarpoq, ja, assigisaallu. Una Sulisartut Højskolia Qaqortumiitsunik immikkuullarissutigiva? Uanga immaqa immikkuullarissutigivaat soorlu kulturimut tunngasut toqqarneqarsinnaapput. Taavalu silamiingaatsiartarpugut, silami assigiinngitsut aqqusaarsinnaasagut pinngortitami ilinniartarpaat. Taavalu maannakkut upernarnerani una nuannarineqartartorujussuaq aamma maanngaanniit killavaanut uterlugu pisuttarpugut ullut pingasut. Aap, ja, tassa ilanngutassiamik suliaqarnikuuvugut Sulisartut Højskolia, ja, pillugu. Sulisartut Højskolia pillugu paasisaqarnerulaarluta tassa soqutiginartorujussuarmik atuartut tassa højskolertut marluk angallappaatigut. Ilanngutassiarlu taanna takulaariartigu. sulisartut højskoliat 1977-imi sananeqarlunilu højskolitut atulerpoq. Maanna ilinniartut 50-it akornanniittut Kim Blytman Upernavimmioq Ivalu Langilu Iluliarmioq højskoli ilisaritissavaat. Qaminngaanniit maani atsitsittarpoq. Tamaani nipilersortarpugut, immiussisoqartarpoq aamma. Ja. Ukiup affakkaarlugit sineriatsinniit inuusuttut Qaqortumut sulisartut højskoliannut ilinniariartarput. Inuusuttut højskolertillutik imminnut inuttut ilikkarnissartik siuariarnissarlu ilinniariartarpaat. Højskoli ukiuni kingullerni nutaanik periarfissanik pilersitsisimavoq. Tassani ilaatigut eqqaaneqarsinnaavoq tupeq saunatut atigassiaq. Nutaarsiassallu akornanni uumasunik aamma nassaasaqarpoq. Kukkukujuutik maani ineqarput. Ui. Mannilaasni. Joo, salittarpoq manna. Maanistaanil imammil tunis. Kujataamiunanilu kukkukuut sungiukkuminaalaarsinnaasimapput. Ersingiusappakka qanoq pineq. Naluara avannaanik ilaasoqartannginnama ersinaasat. Alitornarput. Assinalaarput sia sungiuttattaatsuamiaas. Periarfissat taakkuunnaanngillalli. Aajuku savaateqarfinnut praktikkernissaminnut ujaasisut. Ullut 14-it savaateqarfinnut praktikkertussaagatta. Taava nammineq ujaasisussaalluta sumi praktikkissanerluta. Højskolimi najugaqartut namminneq ineriartortitaasarput, namminnerlu eqqiluitsuunissaa paarisarlugu. Ulluinnarneqqiaasarpugut ineeqqagut gangi tummeqqat toorsiitinniartaannarput ineeqqagut. Kammalaatitaajortornikuugaluarluni angerlarsimaffik ilaquttat ilarisallu qimanneri oqitsuinnaaneq ajorpoq. Ullut ilaanni angerlarsimaneq takkuttarpoq. Qujanartumik ulloq ataasiinnaq pigisarparput angerlarsimaneq. Angerlarseraangama eqqarsaatikka positivinngorniarsarisarpakka nuannassinik eqqartorlugit, taava kisianni maaniinneq sivikitsuinnaagami misigisatsit allaanerullutik. Taava angerlaraluaruma misiginnikkut misigisartakkat utikajaaginnassammat angerlarnissara qinertanngilara misigisatsit nutaat misigerusullugit. Aap, ilanngutassiaq nuannerluinnartoq takoreeratsigu. Arnajaaq, højskolertunut suut ilinniartitsissutigisarpisigit? Kukkukuuteqartussat takuara. Ja. Kukkukuu siulliukkutsigit. Kukkukuu aamma nerisinneqartarput, inaa sanerneqartarpoq, manninik aallerteqartarpoq, taava aamma aneertarput. Taakku ullut tamaasa nakkutiginngikkaluarlugit kisianni sapaatip akunnerani pinngitsoornani eqqiaasarput kukkukuut inaataani. Taava kultur taareerpara, kultur iluani nipilersorneq eqqumiitsuliornerlu toqqagassaasarpoq. Taava nipilersornermi studio, musikvideo, taalleerneq, assigiinngitsut tassani aamma aqqusaartarpaat. Taava eqqumiitsuliornermi titartaaningaatsiaq. Taava silamiittartut pinngortitamiingaatsiartarpugut. Taava soorlu arlaannik aqqusaarsinnaasagut, anerersualissappat sussappat, qanoq oqquartaleersinnaavugut. Taava igaasariarneq, qaqqanukarneq, aalisarneq, uilortariarneq, tamakku tamaasa aqqusaartarpagut. Taava aamma atuartuuteqaratta ilai eqqarsartut, inuilimmik atualerusut immaqaluunniit taamatut. Taava igaffimmi periarfissaasarpoq piareersarneq. Taavalu pitiilini sanasunngorniaraanni arlaatigut soqutigigaanni. Taakku aamma aqqusaarneqarsinnaasarput. Tassa angallanneqarpugut Upernavimmiimmik aamma Ilulissarmiimmik. Ja. Taamatut savaateqarfimmi praktikkissagaangama qanoq ittarpat? Tassa sapaatip akunnera tulliani praktikki aallartissaaq savaatilinni. Neqeroorutaavoq atuartunut piumasunut, tusaamasarpaat Kujataa savaateqarfiusoq. Aamma misigerusuttortarpaat arlallit atuartut. Taava tassa taanna ammatittarparput. Maannakkut upernarnerani piaqqeerfimmi nalaani praktikki inissittarparput. Taava ukialernerani katersileraanganik savanik. Taava praktikki tassani taava inissittarparput. Alutorineqartarpa? Ilaana. Ilai pikkunanaarsisarput, ilai nuannersisoorlugu uternissaminnik kajugareerpallaarneq ajorpaat. Soqutigineqartarpa? Højskolerusuttoqartarpa? Højskolerusuttoqartaqaaq. Tassa qinnuteqartut 200 tungaanut tassa ukiumut marloriarluni højskolertoqartarpoq. Februariminngaanniit juunimut. Taavalu aamma aggustiminngaanniit decembarimut. Taakkulu tassa qinnuteqartitsinerit marluk ingerlasarput. Tamatigullu qinnuteqartitsinermi 150, 200 tungaanut qinnuteqartoqartarpoq. Qassinik ukioqakkajuittarpat? Tassa tigorusunnerusarpagut 18-ilereernikut, tassa kisianni inatsisimiippoq, kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput, tassa imaappoq 16-inik ukiullit qinnuteqarsinnaapput imaluunniit 55-inik ukiullit qinnuteqarsinnaapput. Aamma utoqqasaalaanni aamma ilaatigeriarlutik tiguseriataartarpugut. Angerlarserneq aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq, aamma ilanngutassiami taanna takuarput. Angerlarserteqaleraangat qanoq ittarpisi? Tassa kaammattorniarsarisaqaagut taavalu paariniarsaralugit angerlarserneq sumiluunniit ilaa pigaanni angerlarserteqartarami taavalu una sakkugisarparput aamma ilinniaqqinnissaminnut aamma nunarput qimakkumaaramikkit ilinniaqqissagunik taanna aamma sungiusarnissaat qanoq iseerima qaangersinnaavara. Taakku eqqartungaatsiartarpagut aamma tikinnginnerani aperisarpagut angerlarsilissagivit taava qanoq isigissavit. Siumut piareersareerlugit. Siunissamut arlaannik pilersaaruteqarpisi? Tassa taanna oqaatigisara allaanerussuserput takutikkusoqarput, Sisimiuni Højskole suleqatigerusoqaagut, taakkua suleqatigalugit qinnuteqartut immikkoortissinnaassagamikkit uunga qinnuteqarusuppunga imaanut uunga. Taamaattumik makkua soorlu takornarialluunniit imaluunniit pikkorissaarusutut højskolemi, suliffeqarfiit pikkorissaarusutut, taakkua amerlinissaat aamma kissaatiginaraluarput. Tassami soorlu oqaatigigaanni højskole atorluarparput, taakkua atorluaanerani tassa inuusuttunut tuttarput. Inuusuttullu taakkua sullinneqarnerat apeqqutaasarluni qanoq atuagarissaartiginersugut. Qinnuteqassagaanni, qanoq iliuuseqassava? Tassa Sulisartut Højskoliani hjemmesideqarpugut. Tassani iserluni immersugassaq immersoriarlugu højskolemi nassinneqartarpoq. Arnajaaq Jørgensen aamma Eigil Kielsen Davidsen, unnummut qujanarujussuaq maanga ornissinnaagakkit. Allarluinnarmilli sammisaqassaagut, tassa Qaqortumi radio, Sigon Radio pulaarparput. Sequence. Radio. FM 103 megahertz. Ja. Tassa Sequence Radio. Aajuna Qaqortumi illutaa, initaa. Taanna Kujataani Narsamilu Qaqortumilu Nanortalimmilu aallakaatitsisarpoq. Sequence. Radio. FM 103 megahertz. Tassa Sequence Radio aamma initaa. Taavalu aallakaatitsiffipput aajuku maani toqqaannarlugu aallakaatitsineq ingerlapput. Sequence Radio 2008 pilersinneqarpoq. Kisianni assigiinngitsunik illutaqaqattaarnikuuvoq. Siullermik B-27-miinnikuuvoq taamanikkut niuertarfeerakassat takananiikkallarmat. Taava iluatsillugu ilisseqannginnami tassani imaatilerlugu. Kisianni antenne nukkamimmi taava uuminaalaartukuluuvoq. Taava tullissaani ujaarlerujulluta Sequence Radio taava aalisakkerivik allaffiat ilaanni qulaani teqeqquani ineerakkasimi tassani aamma Sequence Radio tassaniinnikuuvoq. Taamaalilluni ingerlasinnaasimaluni Sequence Radio aallakaatitsilluni kisimi Qaqortumi. Aatsaat ungasinngitsukkut una illuaraq. Taanna aatsaat atilerparput. Siornaakinngorpoq pisiaralugu taamaalillugu atileqatsigu. Sequence. Radio. FM 103 megahertz. Ken Kielsen, tassa aatsaat apersorpakkit. Imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Ken Kielsenimik ateqarpunga, Qaqortormiuuvunga, Igaliku inunngorpunga, 1965-imi. Taava maannakkut timersortarfimmi ittuuvunga. Taava saniatigut Sequence Radio tassa ukiorpassuit saniatigut aliikutarinerullugu ingerlapparput. Immaqa ingerlappara. Sooruna pingaartissimaviuk raatiumik taamatut pilersitsinissaq? Tassa siullermik maani Kujataani immaqa Qaqortumi ingerlattarsimavaat immaqa lokal TV radio. Kisianni matisarsimapput. Taavalu peqatigiiffittut aallarteqqittarsimallugu ingerlallugu. Kisianni taava iluatsinneq ajorsimagamikkit. Taava taamaariarmat uanga Qaqortoqanngitsoq, lokal radioqanngitsoq, illoqarfiit allat pingasuulluta. Kullak, Christian Isaksenigaluarlu. Uangalu isumaqatigiippugut. Misilillugu aallartitsigit. Taava tassaniittoq pingasuulluta tassa isumaqatigigatta taamaalillugu atortussatugut pissarsiniariarluta taamanikkut iluatsillugu aallartippoq. Sugassiuna sunartaa iluatsikkama taama ukiut amerlatigisut ingerlasoq? Tassa ilaa oqaatigaat matisartut ilaa. Tassa immaqa imaanerussaaq aalajangiisimagakku uanga ingerlatissavara. Matitsissanngilara. Taava immaqa ukiut ingerlanerini immaqa oqaritta. Aliikutarinerullugu ingerlattarsimavarput. Taava aappaatut aamma Christian Isaksenigaluaq taanna taama oqarnikuugami. Nuannaralugu una eqqaasarpara. Imaattoq. Kinti, ajunngilaq. Italiami Berlusconi kollegariatsigit. Taamaalillugu tassa taanna nuannaralugu taama ingerlapparput. Qanoq inuiaqatigiinni maani tassami tigineqarpa? Sequence Radio maani Qaqortumi malugivara tusarnaarluarneqartartoq. Soorlu arlaatigut Sarfaq, soorlu una siornali ukioq mannalu Nukissiorfimmi sarfarutooraangatta. Sequence Radio aamma ingerlatiinnarluni qamittarami. Taava sivisutiginngitsut ikereeraangatta ornillugu aatsaat ikineqartarami uanga neerlugu. Sianerteqartarpoq Kent, sianerteqassaaq biilimut. Kent, Sequence Radio qaminngooqaruit ikissavissi? Ja. Tassaniittoq tassa malunnarpoq taava soqutigineqartoq, tusarnaarneqarlunili. Aamma Nanortalimmilu Narsarlu ilanngullugu tassa taakku aallakaatitsivigigatsigit. Kommunimit aamma atorneqarpusi, qanoq? Kommuniminngaanniit isumaqatigiissuteqarpugut, 2018-imi, 17-imiikkunni isumaqatigiissaarnikuuvugut, kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerat tassaniittoq aallakaatittassallugu. Taamaalilluta taamanikkut Narsaminngaanniit lokalradio tigigaluarmat kisianni iluatsinngimmat uagut maanngaanniit Qaqortuminngaanniit misililluutigut. Taava Narsarlu Nanortalimmi ilanngullugu aallakaatitsivigilerlugit. Taava kammalaatikka pikkorinnermik. Taava ila paasiniaarlugu qanoq ittut, qanoq isersinnaaneq. Attaveqatigiissaarnini tassaniittoq taamaalilluni Nanortalimmi Narsamullu aamma aallakaatitsisinnaalernikuugatta. Qanoq pikialaartitsisarpisi, arlaannik sutitsisarpisi? Assigiinngitsunik Sikorn Radiominngaanniit, siullermik Sikorn Radio ulluinnarni inuusuttunut ingerlanneqarpoq. Taavalu taakku nipilersukkanik nutaanillu assigiinngitsunik taakku isseraasuupput. Taavalu taakku saniatigut immikkut susoqartillugu arlaannik aallakaatitseqarpugut toqqaannarluta. Assersuutigalugu Ukrainami aamma aningaasanik katersinikuuvusi, ilaa? Ja, tassa taanna qanittukkut kingullermik aamma tassa taanna Ukrainami isumaqatiginninnialaariarluta kammalaatit uku suleqatissarsiulaariarlugu taamaalilluni aamma aningaasanik katersuliarpugut. Aallakaatitsinik suliffeqarfinnut sisamanngornermi. Taavalu aamma arfininngornermi innuttaasunut Narsami Nanortalimmilu Qaqortumilu bingortitsinikkut. Aamma siornatigut, siorna. Ima corona pileruttormat. Aamma tamakku aamma toqqaannarlugit aamma coronamik matsisimasut ima atorlugit. Attavigalugit isumaqatigiissuteqarfigilaarlugit taava Sikorn Radio toqqaannarlugu taamaalilluni aamma paasissutissat ila perusunnarnermut taamanikkut aamma soorunami ila taava taakku oqaluttuartillugit taama. Ima. Atia, Sikorn, tassa paasivara, kisianni anima Nukaaqap aperivaanga. Sikorn, Sikorni, aperilaaruk qanorooq, sunaana taanna, sooruna taamatut atserassiuk Sikorn Radio? Tassa taamanikkut aallartinnialeratsigit pingasuulluta. Taava isumaqatiginninniarluta. Qanoruna ateqarniassava? Taava eqqaamanngilara sorleq. Soorlu Qaqortormiusoorlugu ilaanni taava oqartartut arlaannik soraarnani. Sikorn. Taava tassa taamaalilluni, qaa, immaqa taanna tassa isumaqatigilaarpara. Taava Kullak. Kullak taamanikkut eqqaamavara taama. Ilumut taava tuluttoorlugu Sikorn. Ila. Ila taamaalilluta tassa Sikorn Radiomik taamanikkut taava atserparput. Sikorni nassuiaqqilaaruk Qaqortormiut qanoq isumaqartinneraat. Tassa ila arlaannik kukkulaarsimagaat, immaqaluunniit ajutuulaarsimagaat arlaannik. Saap, immaqa oqassagaluarpugut ila, saap. Kisianni taamanikkut oqartartut Sikorn. Ila. Ken Kielsen, qujanarujussuaq Sikorn Radio pillugu oqaluttuutilaarsinnaagatsigit. Illillu, qujanaq. Upernarpoq, upernaallu ilisarnaataasa ilagilluinnarpaat Arnarluut Suaat. Ataguli Arnarluut Suaanik sassaallertumut saariarta. Halløj. Tikilluaritsi. Nipisat Suaanik ullumi sassaalliuteqassagama. Taava tassa qanoq sanassanerikka takutilaassavakka. Nipisat Suaat. Kammalaatitsinninngaanniit taakku pinikuuarput aalisartoq. Upernaleraangat oqaannartarpoq: Aallerniaritsi. Aalippata taava aallertarpoq uiga. Taava salittarparput. Salillugit, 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 taava tassa piareersartarparput silaannaarlugit qerititsivimmut aasap ingerlanerani ukiukkullu mamarsaatigalugit nerisarparput. Taava skyr taanna kinertarnermik imermik immannguaq akulaassavara. Imerpallatsilaarlugu. Taratsililaarlugu. Qasilitsi. Rivilaariarlugu. Issera. Citron taakku ima friskititsisarnermut mamartaqaaq akoralugit. Aamma qasilitsi. Taava uku saatuaranngorlugit aggussavakka. Avocado taava qernertittaramik citronip issanganut nakkalaarfigilaariarlugu. Taava uku akuulaassavakka. Ivanit aappaluttut, kuannit, panertit. Taakku assannik aserortilaarlugit. Purløgit. Persille. Aamma spinaatililaarlugu mikisuaranngorlugit. Aamma taamatullu rucola. Mikisuaranngorlugit aggoriarlugit. Nipisaasoq akueriarami qorsuttalerlugit mamarunarsi. Ammalersaassalaariarlugu. Taava. Purløgit aamma pinnersaqqilaarlugit. Rucolalilaarlugit aamma tamanna arlaannik. Taava aamma spinaati aamma ilivitsiitsillugit. Kuannililaarlugit aamma. Qajussaanni. Ja, Qaqortuminngaanniit sassaalliitigivarput nipisaasuai. Takanna. Takanna. Jens Adolfsen, Gero, tamassa. Imminut qanoq ilisaritissinnaavit? Tassa aallaqqaataaninnga taasaguma Tasiusami inunngorpunga Nanortallip Tasiussaani. December 15 1949. Taava arfinilinnik qaammateqarluni Narsarmiunut nuussimavugut anaana uinimmat. Tassa kuissutigivara Gero, taava ataatassarma kinguleqquutaa kingusinnerusukkut pisimavara. Tassa taamaalillunga Adolfsen Geromik maannakkut taagarpunga. Jenseeraq imaluunniit trio, qanoq taasarpaatit? Tassa ilaasa tamarmik assigiinngitsunik taasarpaannga, ila ataasinngornermi Jenseeraq, ilaanni Geraq trio. Ulluinnarni. Sapaammi allatut. Ja. Jenseeraq, nipilersorneq qanga aallutilerpit? Tassa meeraallunga tamakku nuannarisimavakka. Pattanneq siullermik nuutersarneq sammilersimavara 1961-imi ataata tunigami juulleriartortoq. Decembarip aallartilaartoq. Taamani savarlunga napparsimallunga una illuatungaa pullattorujussuaq. Taava ataataama pilerinartigummi soorunami taamanikkut tukkartariaapput. Tassa. Taava sianiginngisaanik ilakka anigaangat juullip tungaanut tussiit marluk ilikkarpakka nammineq. Sianiginngisaanik. Tassa taanna eqqaamasaqaara. Qaqortup TV-ata 1983-imi aallakaatitaa atagu takulaariartigu. Erinnattutissarsiornarsinnaasut ilisarnaatigaat. Nipilersoqatigiit Jenses Triokkut 1970-ikkunni ilaatigut Aqissiarsuaq saqqummersippaat. Aqissiarsuaq tusaamanaartoq, aijajaa. Ukiorpassuit qaangiutereeraluartut nipilersoqatigiit suli nuannarinnitseqarput. Illit Jenses Triok saqqummersitseqqaarmat eqqaamavigit? Ilaanni eqqaamasorujussuuara taamanikkut Ilulissanillunga eqqaamavara nuannarisorujussuullugu. Aamma nuannarineqaqigami aamma qatanngutima angajua pingaartumik nuannarigamigit. Taava tutsiuttaannarput taanna taakkua saqqummeqattaalermata tassa imaat nuannaralugu tutsiuttarpassi nuannaartaqaagut. Siku aamma Jenses Trio ukiut ingerlaneranni Teqeqqeq saqqummersippaat. Jenses Triokkut pingasuusartui aallarteqqaarput, kingornali Siku aamma Jenses Trio nipilersoqatigiittalerput. Pingasuusartulli nipilersortartui ilammata Jenses Trio plus enimik taaguuteqalerput. Jenseeqqakkummi nipilersornermik aallussileruttoramik 1983-imi Qaqortup TV-anit apersorneqarnerat aallakaatinneqarpoq. Jenseeraq, sunngiffissinni arlaanni nipilersortarpisi? Immaqa maannakkut tassa tamatta suliffeqarpugut, taava ullut tamaasa nipilersorsinnaasut soorunami, kisianni tallimanngornikkut arfininngornikkullu maannakkut nipilersortarpugut. Imernaassuarlu. Nanumi maannakkut nipilersoriartortarpugut. 1970-ikkunnilu Jens Adolfsen Gærud triokkunnik aallartitseqataasoq oqarpoq Hans Peter Sikemsen, Vittus Berthelsen, Kaj Lyberth, Nuummeersoq Karl Petersen aamma Lars Peter Poulsen nipilersoqataasarsimasut. Triokkunnillu nuannarinnittut taallat ilaat suli eqqaamavaat. Tassa taanna ilumut. Siku taanna kisianni tusaqqaarnikuuara, allat ilaat eqqaamanngilakka. Iigitsaaq oqarmat eqqaaleriataarpara ilumut taakku. Meeraallinni eqqaamavakka, saqqummersitsimmat kasitseq alutornartukuluupput, nuannertukuluupput. Taamanikkut utertittarlugit, siuartittarlugit nuanneqaat. Suna erinaq tusaqqaarnikuuit? Assersuutigilara. Tassa taanna nuannernerpaagami. Ullumikkut tikillugu tassa nuannarineqartugut paasigaangakku nuannaartaqaanngissorujussuaq. Qujanaq nuannarinnittunut qujanarsuaq. Ja. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpa nipilersornerup iluani? Tassa qimassinnaanngilaq, immaqa aatsaat uppikkuma qimakkumaarpaa. Tassa nalunaarlugu kisianni tassa inuunermut peertissajunnaarluni ikkissimavoq nipilersorneq erinarsortitsinerlu. Jens Gero, uanga Jens Trium uanga taasarakkit. Jens Gero Adolfsen, qujanaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Illit uangattaaq qujanaq. Maanna ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassa erinarsoqatigiit Saqqaasik unnuk manna appittussaapput. Appinnginnerani aamma apersuinnginnitsinni ilanngutassiamik takusaqaqqaassaagut. Erinarsoqatigiit uku tassaapput Saqqaasik. Taakku angutaannaallutik ukiut 17-issaat ima erinarsoqatigiittarput. Erinarsoqatigiinni ilaasarpoq Lasse Gustavsen, taanna nuuteeqqanik marlunnik suernerinit saqqummersitsinikuuvoq. Siornatigut isiginnaartarlugit nuannaartorusarneq. Pilerittaameqqattaarluni aallartissuunga. Kiisami nammineq siititsigeriarlunga orneqigakkit. Taamanilu tassa pinngitsoorsinnaajunnaartutut ilagilernikuuakka ulluinnarsiit allamik saatikkuloorlugu pisarama tassani ila ilagileraangakkit. Taamatut ataatsimoqatigiinni taanna erinarsoqatigiinni nuannerneq. Saqqaarsikkut pingasunngornermi Gertrud Raskip oqaluffiani sungiusartarput. Ataatsimoornerlu ilaasortanut inuttut pissarsiaqarnarsimaqaaq. Saqqaarseriartarneq tassa imaappoq erinarsoqatigiinneq saqqaarsimik ilumoortumik inuit ulluinnarni ilaginni ajukkat suliffik ulapaarfigisoq qimallugu unnuk taamatut nerereerneq kingorna ornillugit allarujorujussuarmik eqqarsartartut uanninngaanniit naak ulluinnarni ilaginni ajoralugu kammalaatigivallaanngikkaluarlugit kisianni saqqaarsoqatigiinnermi iluanni kammalaatigisukuluupput taamatut ilaqutariilluta. Ilumoortumik oqartarpoq ilaatigut angerlaraangamagooq soorlugooq tassa inunnut nutaaq. Arlaatigut qanittuisaanerput ila nuannersunngorteqqittarpaat soorlu allaavinnginnami feriakulooreernikuulluni ila alugaat 2 timer missaat sungiusarnikuuvugut. Allaavinnginnami tassa nunat allamut feriarnikuulluni uteqqilluni suliarteqqittussaalluni. Alugaat 2 timerinnaasoq. Ilaasortat tamakkeraangata 20-t tungaanut amerlassuseqarput. Ilaqqikkusukkaluarlutik unamminalaarsinnaasarsimavoq. Ilaasortaqarniarnitsinni imaat nukersornalaartarpoq ilaatigut piukkunnartunik ulikkaaraluarluni arlaatigut sassarnissaminnik tunuarsimaalaartarmata inuit. Sitaatut ilaatigut tigulaarlugit tassa ilannguttarput taava uggunngisaannarput aamma. Kisianni tassa formanderput peqatigiiffimmi tassani taanna ima nukkassaasuugami pitsaanerpaavoq tassa motivationimik arlaatigut tunisisarami. Saqqaarsikkut oqaluffimmi kisimi erinarsoqatigiinneq ajorput. Saqqaarsuk atorluarneqarnera taanna nuannertukulukuluuvoq. Pissutigalugu arlaatigut saaffigitittarpugut nalliuttorsiortunik, ila inuuissaarteqaraangat arlaatigut festerpalaalaartunik arlaatigut tulluartunik arlaatigut immaqa inuit immaqa aliikkusersuinermut arlaatigut amigaateqalaarsimappata taava immaqaluunniit killitsisimanartumik arlaatigut susoqalertussaatillugu tungaanut ima pissutigilertittarpugut. Taava kisianni ulloqartarpoq tiimimiit tiimimut tassanngaannaq piloortumik. Kisianni tassa ilaa una ima peqatigiiffik suliffiginnginnami soorunami ilaasortaasut piffissaqarnerat aamma taanna ilaatigut aamma aporfigilaartarsinnaagami pineq tamaviisa tamanna aggerfigerusuttaraluarlugu tamakkersinnaarneq ajorpoq ajoraluartumik naak uummateqarfigikulooraluarlugu taamatut tunniussinissattut. Færdig! Ja. Sure. Qiimangaarluta aamma uagut Illeq Qaqortumiit aallakaatillugu naanialissavarput. Unnuk manna nunatta ammerivianut pulaartuvut, tassa apersukkavut qutsavigaagut, minnerunngitsumillu aamma nunatta ammerivianut, tassa Great Greenlandimut qujarusuppugut manna atorsinnaagatsigu akeqanngitsumik. Qajaq Qaqortoq tassa aamma ikiuuneratigut Saqqaarsikkut appiffissaa Taqqama kusanartorujussuuvoq, aamma taakku qujaffigirusupparput. Illeq Nuumminngaanniit marlunngorpat aallakaatikkumaarparput, Nuummiit aallakaatitsilerutta isiginnaarluarisi. Maannakkullu oqaannassuunga Saqqaarsikkunnut, takanna appinniaritsi, tassa Angerla Kielsen Olsenip taalliaralugulu erinniaa unnummut, erinniaa atussavaat ulloq naavoq. Unnummut qujanarujussuaq, neriuppunga isiginnaartusi tamassi aamma uagutsituulli nuannisarsimassasusi.